Bann kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot korek dan lil Moris, dan lemond. Le 14 avril 2021 azordi. Mo kone lasitiasion Moris ase, on va dir, grav par rapor a Covid, tousala. Me dan sa video la, bann kamarad, mo ti anvi koz dan enn size tre diferan e ki mwa, mo trouve touzour kom, ki mo kapav dir, se enn size tre inportan pou mwa osi. Se la relasion avek larelizion. Mwa, mo trouve, bann kamarad, ki nou sosiete morisienn, enn sosiete tro relizie, tro krwayan, kot ena tro bann krwayans, et cetera. Kot se enn sosiete tro konservatris. Ek mwa, mo pa konpran sa ditou. Mo dir zot, fransman, mo pa konpran sa ditou. Mwa, ah, mo kone, me Morisien pe fer ramadan. Dezole. Me mwa, mo pa fer ramadan. Dernie fwa mo fer ramadan, mo krwar mo ti ena 12 an. 12 an mo ti ena. Apre, mo trouve ki sa pa servi nanye, ki li pa itil ditou. Anfin, ki se itil mo fer enn zafer ki pa servi nanye. Donk, mo aret fer li. Lefet ki to bizin leve 5 er dimatin, to manze, to res enn zourne san manze, apre tanto to remanze. Se pa bon pou lasante, hein. Mwa, mo trouve ki se pa bon pou lasante. Parski enn sel kout, to pe met boukou manze dan to lekor. Lindis glisemik ogmante. An tou ka, bann dimoun ki ena diabet, tousala, be, li vinn danzere pou zot, hein. Mo pa kont le zenn. Le zenn intermitan, zot apel sa intermittent fasting, et cetera. Mo pa kont sa, hein. Me ena enn fason de fer li. Mem mwa, mo fer li, hein. Mo kapav res, mo fer bann zenn 18 er, ena fwa bien rar, ena fwa enn zour mo pa manze, mo bwar delo. Vwala, le zenn, inn prouve siantifikman ke le zenn, se bon pou lasante. Me to bizin bwar delo. Alor ki dan ramadan, kan to gard roza, be, to pa bwar delo, to priv to lekor de delo, to bizin idrat twa. Donk, sa la, mo pa trouv sa servi okenn itilite. Donk, mwa, bann kamarad, seki mo trouve, se ki nou sosiete morisienn, nou konsakre tro boukou linportans a larelizion, a tout, kelkeswa larelizion, nou konsakre tro boukou linportans a sa. E mwa, mo panse ke se lakoz de boukou nou bann problem a Lil Moris. Boukou, boukou nou bann problem a Lil Moris, se ki nou konsakre tro boukou letan a sa bann krwayans la, a sa bann relizion la, ki, vwala, ki montre nou ki sa letan ki nou perdi dan sa bann krwayans la, nou konsakre a sa bann krwayans la, nou pa konsakre sa letan la a fer kelke soz de bien, ditil, ki se a lintere komin. Donk, nou pa fer sa. Se domaz. Mwa, mo pe eseye de mo kote fer bann zenn konpran ki get mo bann video, ki larelizion, si zot kapav res lwin avek sa zafer ki apel relizion la, le mie pou zot. Le mie pou zot, pou zot lavi, li mie, li boukou mie. Parski dan lavi, ena telman de soz a fer, telman de soz interesan a fer, ke ale priye, ke swiv de ritiel, ainsi de suite. E se lakoz ki fer Moris ena sa bann problem la. Ok, bann kamarad, be, vwala. Me nou revinn enn prosenn fwa, nou koz lor la. Ciao.